12 апреля Хакас Республиканың тарханында Хажынға да шобыл стокын полып қалар. Олық үртті 1200-ші тұрық өйпірған, орты сазыры кізі үрен. Хорлыстан тоғыр прайшон көдірілген. Ал ғоратырдың үрт үзіршіндер шеді салғанар. Тарстықтағы пажарнылар шыра, пи, паза асыс аймақтарын зар ызылғанар. Махыш етудынған үшін олар прайзы хазна сайықтарына тұрыстылар. Затвагу на пажаре медаль пискізе берілген. Оларының санында Афанасий Чужанов. Ол пи аймандағы Новокурск алны арашылан. Задача дурхспирганар немадағы левый сарнадың улицының үзірегі прайы тұруды. Біз ертінің жеттірі тоғын қыпсанды. Унжа где-то токсястер дуже считай не мужах болган, угрозы жоқ болган. Улуг өрте үзүрөрүндө аралашкан үчүн өнөтен медалынан 34 кезе таныктатты. Улардын прайзы ол чорхтан көп неме алып алган. Бос харанын көргөндөр сонун хыялын бир шөпнөн бир үмүнөн тутунганы андар келким хорлусту чабыры басыпларга оңдой берген. Коллектив возглавил получил Кужаков Александр Антонович. Опытный руководитель, стажи от Челазера. И письмашины Чурган и Ширинский, и Бейский, и Аскийский районы. И анды, айды гуд, по сайбыгалар болган, олар анды профессиональ тоғымсықынар. Менің кізлерім келіп чоқтанар, қайдық улы қиыл болған біздің республикада. Аның сығары ам кізлер, біздің кізлер, менің кізлерім, Постарнан харндастарга брай кезлерин жохт пчедар, андыг ними болбазн пистан база республикада. Часхаде база чайгаде республикада юртан хорхсто тус шарлалган. Ташты пайма ане трусто иштерфалган. Пер юрте схане танахталбан. Бу керекте юрт үзүржөндөрдөн шоннан азнаде апарган шарадагла тохстан салтере барох.